nataonauva neihin geldoh diu, vang kithumpina ajeh jong nabon uva neihetthempeh diu kagingchan, eiin jong akingaicha nahesoh kei uvin. Numei hi chi inei phat le, cha le nao akinei lou le, ilhunna a jong Phungmunna akinei pon. Kha le. Kakisonpi tau kapu, kapu khai pa mi mo jouse na kipu tan ti. Hello guys, welcome back to my channel. I hope everyone is doing fine again. Today, it's my elder sister who is just above me. Vang thumpina kin gon nei ding kahiuvin. Tu hi jingkah lang ahin. Jan hi pat lang chun decoration kana pan tauvin, ani kijou jep nai pon. Jingkah hi kakimatho uvin. Tuni nikho hi tarik 14 December kum 2024 ahi. Tichun chapang ho toh kaum khom uvin, bol thei thei kabol uvin. Sasem loi, decoration akijou lou lai ho bol loi, le milin. Tuhin pahcha lam kache lhonin. Hitichun bol thei thei kabol uvin ajeh chu pung 11 a hi program kipan ding ahin. Hiche masanga chu guest ho touna di hihen lang, program stage ho hihen lang ipi hijongle boldoh tei ding kasom u ahin. So today vlog is all about that. Chilanga mo khu tunia dia cha om ho, but that is not the cooking part. Chilai khu vohcha ipi ipi atha diu, ago diu chilai khu ahi. This is our house in S. Molhoi. Tichun chapang ho hihen lang bol teitei kabol uvin, jingkah langa pat in kakigong tauvin, Chloe jong aumin, chulanga khun Momoi toh Sathi ahung lhonin, hu kithopi lhon jong katahsan in, tichun chomkhat jouvin, pung 11 in program kapan pai tauvin ahi. So today vlog is all about that. My elder sister who is just above me, a kind of showing blessing, giving blessing to her. Kipa um kasan tuni nikho, boina imacha umlouva, phat nom mang thei koi jiuvin hing jing Pakai Pathen chu thangvah masa hen lang. Kei vang khu, hilaiya, bu hon ho la khu kajao ahin. Nanga kahung toudoh le, taona mang in um theilou jeh in kisei, chuchu chu nang phat loupi tah kachan jeh in, phat hung chu chuvang kipa thu kahin sei in. Sei suh kei, keima hung taonge. O loupi pen, hallelujah. Chule abanin tunia kin ineipi u, Nu Gracie Vahnunthem aloipa toh mi. Tuni phat pha, kin le dongte hoa, sung kalsong jouse nu le pa pu, pi le pu, abonchauvin kajana salam kahin pe ahi. Tuni phat a, che chanu, naonu ti ding ham, Gracie, samasa, thatthei a kaum jeh uvin, insung thatlheng kipa thu kahin sei ahi. Tun. Kipa um e. Tuin, lemna thusei ding, insung bepa, ama phat mong kil. Hen lang, tuni kaloinu vang thumpina kin a, vahchoi la sa thei a kaum jeh in jong Pathen kahin thangvah e, aman ahin deilhen. Taona hi thilbol thei chungnung pen ahi tila Pathen vahchoina ding hin sei inge. Moi. Moi. Akang. Taona kalhahsam nikho ding le lunggel gentheinan eibom. Ka insunga jong Lhahsamna insung jouse, boina meipin lha ponte, lunggim lungdonna kina kibouna, abulgosa thingphunga bange, luidunga thingphung bangin, lhagaovin ahing jinge, tao jing mi ho chu. Hahsat ni, genthei ni, lhopsah nin, aboi boi atao jinge, aphat dingin. Hahsat ni, genthei ni, lhopsah nin, aboi boi atao jinge, aphat dingin. Akhatna a Jesu nakoi bou le, phattheina le lolhinnan, nahinkho pui ding damlai hinkho a, lhasam louvin tao jing jing ute. Luidunga thingphung bangin, lhagaovin ahing jinge, tao jing mi ho chu. Hahsat ni, genthei ni, nopsah nin, aboi boi atao jinge, aphat dingin. Hahsat ni, genthei ni, nopsah nin, aboi boi atao jinge, aphat dingin. Ijakai ja lolhin ding nanop le, mitlhi pumin thum le chun, kipana thuguh chu nahin pe ding. Chuteng abonchan alolhin ding. Luidunga thingphung bangin, lhagaovin ahing jinge, tao jing mi ho chu. Hahsat ni, genthei ni, nopsah nin, aboi boi atao jinge, aphat dingin. Hahsat ni, genthei ni, nopsah nin, aboi boi atao jinge, aphat dingin. Vahchoi la isah nau, Pathen in ichan cheh uva ding phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Vahchoi la ngaitah in sapiu Nu Chongse, Pathen phattheiboh tahen lang, tua hi houlimna langa inalut diu ahitan. Houlimna masapen dingin, Pu Lhunzangam Haokip apa ama phat ana peu hitin, ama joule Pu Khaipao Haokip apu in phat ana kilah peipei ding hinte. Tuin, Pu Lhunzangam Haokip aman aphat ana kilah tale phante. Jongle Pathen lungsetna changa, tuni nikho, damsela. Tuni a upa le tuni man thei jeh uvin. Pathen lungsetna ichan nau. Chan Pathen chu amasapen in loupina chang tahen. Thusei thei, thusei jong kipon jongle, alung thei lou, ati jeh in, tuni a, ahin, Sei ding, sei thei kile, sei ding tampi kasei nom in, ahinla, tampi jong kan sei lou ding ahi in. Kal le tol, leiset u bang, boina a, Pathen lungsetna, ama jong, mi khong kichanna a, damsel a, tuni chan a, sa thapi thei, insunga, um jin, Pathen loupina chang, avel in chang kit hen lang, ban jong le, tabanga, kin le dong jong tampi hung um peh jing ding ahin, tunin jong, ama kipana ding le, alhunna a, vet ding le, i ding lou tah jong ima jong, ibolpi jou lou ding ahi in, hijongle, alhangpi a, hitabang ikimuto uva, akin ibol thei u hi, alhunna te lang jong kipah u hitin, keiho jong, tabang bol thei. Thangvahna man lang. Grace, Vanunthip. Na suna. Ama Pathen in asena tuia patna nu le pa lunggentheina pelou beh a, tuidong lai hinkho mana Pathen lungsetna kidang tah mai, ji le cha nei thei dinga, kim nei thei dinga um hi, chungnungpen Pathen thangvahna man lang. Tuni hin kagel a le, Ngam le Hahat hi Pathen in aumpi lhon in, toh le tham a akilungto lhon in, apau hi sakap hat ahi. Sakap hat kiti hi naji kithopi poi ti hetsa ahi. Hinla anu in, chate, chasana in, kan masana la. Nang pa, nang pa. Pa, ha? Pau Khojang. Pau Khojang. Ma he mina ka ko do yu amin kimo thei thei lou hi. Hichun ama u chan ni hin. Teiseng a kana cheng uvin. Keiho jong kana cheng uvin. Amaho jong acheng uvin. Jan lha in Menkhum ho chun themkhat het diu ahin. Ahinla, kidang tah mai in, keiho jong Teiseng a pat in tibol jang kasah nauve. Amahon jong, Teiseng a pat na di khonung. Chi, lela kop gal chan a khun. Khosah nauvin, khosah cheh in kahung kin chu nauvin. Pathen apha in, Teiseng a cheng mo, cheng mo kahi pouvin. Hinla eiho, Haokip ho hi ati in haosa jong kathao nom deh chan in. Hey, with whom coming? Go and sit in front. Mana ka tau tang. Sa ting ne di song phal hin phot la khu kasem le. Ahinla ka khosem nauva. Tuni hin. Di khonung a hi, ina bol diu hin. Ina boi jiuvin 97 boina khun. Lai grouping center. Iti bol a grouping center khun. Iti bol ni mo. Program khom nu jong ana phun tan hi, ipi jeh a ana phun nang? Ka u nu na thao e ti chu la, kei jing a la. Ei jong kati he, tulai mi na thao e ti ka kihoupi nom lou, kei jong I'm the same thing. See, I have lost 5 kg, okay, already. Kithi di di a bu khou khat bou bou kini an. Ahet ji lou chu me mo lou. Jani chun ka ve in, akichun doh ta ji uvin. Songpi Khului jong ka chen, Maulianjang Khulai ka chen, Lenglakot jong, Nepali khom kati le, tuin, eiho sunga in koteu Kipgen hon, Hangkhanlin min in anga uvin. Jouse chu ka chun in jan hin. Hitia chu in chen hung kibol nim nem a, tunai hi, ka tute jong hi, hung pilhing uva, chenna lui khonung hitalouva, molhoi. Khonung iti le mi lungdong, molhoi ti le mi na he. Hia chu tuna hitabang hi. Kilhahna kin gon. Ijakai, molthei a ikoi u hi, chung Pathen a jin Pathen thangvah um kit hen lang. Tunia kei iti dan a laiya ding ham ti hi na lungdong soh kei ding ahi. Pendol a hi, Chassad a ina pen nauva hi, ka upa teu, Chassad pa le Teiseng hi ta hi um khen nalai hi, kimat nalai. Anoi chan a kei kahe ong, Kouseikhen. Kouseikhen noi a chu keiho kai lai kit uve. Hia chu keiho Kouseikhen sunga keiho le tuni a Tinhat pa hi inpi sunga ka um nalai. Ken khuni kabol vanga hi Chalaching hi nalai. Ken chun thei lou. Hiche laiya chu lengpa a hilai khu khu ti tam. Ati lengpa na bol. Tua Haokip veng jong khu, kei nang noiya vaihom kahi le, kan khote kingah na ding mun ni pen til Haokip veng khu pe jing. Hiva chu a upa Haokhothang na chu na. Palalpa chu. Kapa Lunthang pa hi. Ama chu haosa tun jing uve. Hitia chu lengte konunga haosa ana bolte family chu ibola kabon tile tuna Tinhat pa ji chu. Akhang isu la sa va sa. Kei jong atupa kahi ta. Damkho dinga chu. Ahivanga chu akinai dan chu Tinhat chu kei sanga dong ja kit chu. Kapu cha chu. Ijeh inem itile, malaiya chu Solomon jong lengvai apoh phat na chu ji 1000 anei. Kapu jong lengvai apoh a chu ji thum ana nei. Hia chu apeng nu kha long hi keiho tute sanga dong kit tau chu. Ka family. Hiche jeh a chu tuni hin, Tinhat hi, katuten la seithei pouvin tin, alhunna ten la seithei pouvin tin. Keiho sunga jong kin kale kasei le kasei theina, kan khote dang kasei thei kit lou chu. Ibola kin kasei them tale, Manipur lengte chun kei hin kou kit na. Leng khaman chap isi kalut uvin Darbar Hall a kakimeeting uvin. Ajing pung 8 Chulanga hi, apao. Chulanga hi Buhun ho department. Buhun Mehun ho department hi ve. Go, veo. Chi, sagil sim ho. Chang hin veo vo, eo mang. Eo lang. Ama hi malai kitousah kiti jam jam a lang kalhung hi o. Ni kap te te hi to, ni kap kha kha. Ni kap to, hoi ta, ni kap to. Paneo chu kana ting khoi. Tam be, dim be lou pi. Kan koi nge hi di ong. Ha koi ka koi di. Amu lou ho jo message a. Kan chot di. Chi kani, hani lang ve kit o. He khuni. Nang kap di jong hi ha ji e. Ka pa nui chan a kani nu he. Hello. Chi Buhun ho dinga specially made. Kanu neo chilang khatvei bou gave ti khatvei bou se. Kanu neo. Khatvei gave to mo. Buhun he o. Ja cha jing. Ai ha nang ho loi lang chu na ha kikap dau he no. Na ipi pi, na ipi pi na so u to nal thei he. Kei le atupa, atute ni tuna pung 8 na pat na nilhah lang pung 4 chan phai ti tola, tola na pung 4 pa. Hitabang vaihomna. Haokip te lah a jong ama sanga len kanom pouvin. Manipur a. Hiche nu chapa chu, chanu chu, Tinhat ahi ti hi. Na het lou di jeh uva cha khat. Thubul neo cha kan sei hin. Asona pa hon jong. Tanu pa chu tia tuna pat na sei di. Tia chu Pathen in tu ti tu ti ho hi. Min bol, min bol na la. Hoi, hoi, hoi. Hena anaote lhunna lampi semtu thei a um jeh in katupa Jangminthang Pathen phattheiboh hen lang. Insung uva tu le khonung in thupi le pi sein pang hen lang. Pathen in vangboh tan kakipah e. Houlimna. Ani channa ana lhung tauvin tua hi, athumna hi adang dang ati ahin na. Ahoulim nom ho tina ahin, hichea hin phat hin thum, Kaomen phat ana lah masat ding ahin tin, hiche jou le hin. Present, thilpeh pe nom hon jong phat nahin kilah peipei thei uve ti chu, hetsahna kahin bol in tin, amasapen a dingin Kaomen phat hin kilah le phante. Masan hitabang phat pha eiva Pathen thangvah in hen lang. Tuni nikho hi kangaito in ahile, keiho hi ngei khat in eina dalhau in, chujeh chun tuhin blessing hi aneo pen pen hung hitan. Jani langa pat chun kangaito in ahile, iti sei ding ham, kalung aleng jen jen jingin. Hitabang, amasapen tah in lungkhamna, lunggimna, thina thei, manna thei tamtah lah a kona, kanaote ni insung ahin, keiho kahiuvin, kaumna mun cheh uva, lhasam tah le hatlou tah eipui, eihin pui uva tuni hitabang nikho loupi eimusah uva Pathen chu avelin thangvah in um hen lang. Chukit tah le, kaseinom hi atam lheh jingin hijongle, amasapen in kapu Khaipa, ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Ipi jeh ham tia ahile, kanu hi anungsang, amasang, koimacha jong hiche napu, hiche napi ahi ti jong eina seipeh kha pouvin. Natoh ding khovah le natoh a, ijat chu kitong chai ding ham tia achanga hi ama le ama kitet jeng mi khat ana hin. Tu jenga jong hi Gracie jal a kanaopa u Gogo ahin, aban le kanu le kapate ho, aban le asopite ho hin. Chukit tah le kapu jal in Pathen kathangvah kati lona chu kanu hi anungsang langa kapiteu itabang um ham, kaputeu itabang um ham, cha jong hi khatvei chang in eihil kha pouvin na. Ahung hamdoh le, hiche che bol tong o, khote tong o, ta, nanom le kibol tah, kati le kichai jing hin. Tua jong hi Gracie jal a henu nang jong nahet ding kha khu. Kanu koma hin, Gracie jong aphapoi hung tile chun, ipi asei ham o anti lou ve ti hi. Aphalou le kihil tang o, ati di. Nang namo dap ve jing di. Hitia hi anung lang amalang jong agel pon. Kapu lou, alou hi anom hi hen la pu kanei lou jong kahet lou hi na. Chujeh a chu, minu kiti jong ama hi hanu dehset hi, kidang jing hi. Pang jing a, film a tho thei hen lang kive hen lang hile. Ating bong liuva, aphe jouse, neh thei thei na, neh a jong khu agu chu pang nalai hi. Akidang tah khat mi ahin. A insa in thangin jong seipha pon tin, achate kihon jong kanu hi anunnem in aphai kati naisai lou hi. Chutabanga chu kasei ma bangin, hiche minu chun training phatah a anpe khat ana hin. Kalou uva aneo pen hihen lang, kapu in asei tabang chun, anu du ni jong um maithei na, nasinlal ni jong um maithei, ahivangin, adang ho, asopite ho koma hi ipi asei tham vang chu kahepon, kei vang, kei koma vang hin. Tuni chan geiyin kanu aphapoi, kanun eibol e ti kam khat jong asei khapoi. Nangho hin anung langa hung lhei jing e nati diu ham chu la kahepon, keiho het ding a hung lhei mong mong lou ahi. Gracie jong hi kanu kilom ngap tam kahepon, mong mong in among lha jing in iti nabol ham jong kahepon. Ahijeh chu kachapa hi anunga laiya, phaiya kanei ahin. Thisan naisan abon in isohpi in, habui in ibuipi in, ahivangin tunia kachapa hin, kinai china diu nanu neo chi hi akin he ta program chu alim kavetsah hile kahung diu koma chu ipi ipi ham ati. Hichan geiya chu achapa na ahet lou liuva khu nangho in ngui chan a nan kivou hin pachan nam le asei lou. Mabana jong lungkitoh tah a nahung pankhom diu hi kinepna ahi jingin. Ati din, ga kikam thipsah ing katin kapu sei banban chu ga kijom le. Gogo jong hi vet le lunglhai lhai um jingin. Ahung teng le. Tuni chan geiya go ta le. Keiho tun tabanga na. Hoi ipi ham. Ko ong he kati le ipi ham nasei. Ati lam kacha kha naipon. He o ati in na. Langa ina hunga jong le kanu le kapa na alungset ji dan dan hi. Potdoh koi lha hana jong le go ati masan Gracie hi adon ji poi. Hiti te khat chu kahiuvin. Hichu kikah lah chun kasei nom kit khat chu ahile Gracie hi, isopi ho, apao soi lang, Paite pao tho lang ho toh. kihet khel jeh a, ina kibui bui lai u chun ana bing kha in. Genthei tah in, kanu in ama hi avop in. Hahsa tah le genthei tah in, in le lou dalhan sulhei toulhei katho uvin. Chea chun, Teising kaga bel kha uvin. Teising a hi, iti sei tam. Bazar lang kakinei pen pen in a neo khu eile kati ma bang chun kana ngaicha lheh jing in, i malam malam jouse kangaichat kei hin le le, Google in ahung kilhoh mang jou phat chu kana chang tapouvin. Ahinla alen pen hi, anungah lai hi chun ha, boi a ini boipi uvin eile. Tunia kachapa hin, api ahisah hin, api hilou ahin, anu neo ahin. Ama hin, anu neo in ha kho ani khohsah jeh a kipa thilpeh a pon ve khat ahin pepi ding. Baby, stand there, baby, baby, stand there. Lim kila vo. Kha le. Ka kisonpi tau kapu, kapu khai pa mi mo jouse na kipu tan ti. Houlimna adang dang a phat hin lu, Kaumei chunga kipa thu isei uvin tua hi thilpeh pe nom ho dingin phat chomkhat hin hong katin, sao lou lou, seinom nei vang sao lou lou hin lau hitin, chujou phat le vahchoi la sa ding naomoi kigingsa nom intin tuin thilpeh pe nom ho dingin, sao lou lou, hun ana hong leng, hun ana hong leng phat te. Avel in kipa um in, keiho insung in jong, Gracie, chanu Gracie, naonu Gracie, kipa thilpeh neocha cha hi, a insung mi Amazon te ho, kipa thilpeh neocha cha hi le kabolpeh nom uvin. Chua chun, Chongsi, Benu Chongsi hile, ama le Hoipi Chong don tin, kan sim lha lha hi. Insung mite hon jong, Gracie Amazon te hon jong, kipa tah in hung sanpeh diu, ti kadei. Amin, kan kou doh doh chu, na hung vin lang. Bepa, aman. Na. Ini lo bo nu tam. Chule, Benu, ama le Benu hung tin. La chu lim kila jiu vo, ka chong se ga jiu. Abanin, Gogo. te, dan nei te hiu chu, chun chate chu, numei chu, mi kong hung chan phat le, an kong sem lou, numei lha ro na kin, i ja pe u hi chun, eiho pen masanga nam sa hi ta jeh chun, bol jou lou chu, thil nop lou hung hi ta na chu pa ta le. Boina jat chom chom te hon in lo jeh uvin, tu chan in kigalkai in, hita jong le, amahon jong an gel kho uvin, keihon jong ka gel kho uvin, mihing in ti kingaito jong le, Pathen in pha sah lou le, kidol lhung ji lou hi. Pathen in pha sah hen tin tunin ibon cha kei uvin, gel doh ji u te jong thu kan tip nau hi hen lang. Ka kipan boina hahsatna jat chom chom jong le. Tuni a hilai a, kin dal kum le hat lou kum a keiho jong imacha ka hi lou. Hijong le, eiho, custom nei te hi jeh chun ibol lou tah a chu bet nei kihi jeng. Hiti jeh chun, kin lal kum kum kan ngon tuni hin, tulai in min hitabang hi abol le. Chanu a dingin kan thilpeh tamtah tah jat chom chom abol in, tun tuna hi imacha kan bol lou, imacha nan bat lou ding hitabang chu kan tip nau hi hen lang, imacha jong ka kiging jou pouvin hita jong le. Amasapen, kin khat hi chai pou pou hita ta chu kong kimo got chop jing u ahi. Thilpeh thilkan ima jong kan bol lou diu ahi. Custom bou seh u kan kijui diu hin tin. Tah le tunin, hilai, keiho houbung langa pastor in jong. Presi toh gogo hi maicham sempeh le ti chu ken kana ngaicha ahi jeh chun, go phat le ka pastor na maicham sem ni ken an kila ri hin tin ka kipah in tah le Presi hi, ken jong khat ka sei nom in. Mi ham tam lou hi jeh hin simmona thei tampi nante hi jong le. Ipu ipa in thuchia ana sei chun, bal ke hi athah thah na hi ati. Hiche tabang chun aphat ding, ahoi ding, kei hin kan semtohpi man poi. Nangho a ding a chu Pathen in an gon hi ta le, nangho na kisemtoh uva, nangho na kisem phat diu ahi toh. Tunia hi kan seidoh hi hen lang. I het phah lou, Pathen in ei inpi a imu uva hung lhung. Ei in nang nangho i het phah lou, Pathen in agotpi jou a chu nangho in hung lhung ahi ta jeh chun. Thil dang achesa phat na, mihing hina, ama a lhinlelna jat chom chom um jong le, nangho nan kisem phat u, nan kisemtoh u ahi ti chu, ngailutna jal a kan sei hin tin, ama hi tam sei lou, ahivang a chu, dong jong dong cha khat ahi jeh hin, na kitil them uva, na kipui them uva la chun, pen ala hoi ding ahi ti jong chu kan sei lou ahi hen lang, lhinlelna, ama a jong, nu le pa hou dan, nu le pa sim dan, athip louna chang tampi um in tin hi jong le, nahon a. Le, hung ding pei pei jing ka tin na. Gal lai, tun lai hi jong le. Tuni nikho hin, pu chon pa chon, kan khu custom culture neite hi nau te kilhon in. Hitabang bol thei a eisemtu, Leng David in, hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave in, van le leiset semtu hin jing Pathen a kona eipanpi hung e ti bang hin. Tuni hin, hitabang dinmun idin thei nau hi, van le leiset semtu hin jing Pathen a kon e ti hi kan seidoh nom masa in. Hitabang dinmun a eidinsah tu Pakai Pathen ahi jeh in, amasapen in, ithangvah uvin, loupina jana ipe masa uvin ahi. Hiche kaga phondoh hi hen lang. Chuban le insung miten tuni khoa, chanu vang thumpina le phatdohna kin nei nauva, ihin tem uvin, thupi kasa in, mi kimkhat hin le, item hiu jong le, ima kisei thei lou ahin. Tuni hin, insung miten ahin ngaikhoh uvin, ahitabang a ahin tem nau chunga, insung mite chunga jong kipa thu kaga sei hi hen lang. Keiho dinga hi, pastor ho dinga hi, kigin ni kiti ho hi, phat dei banga kichang thei ji lou ahi. Bill chutna phatna ti ho tabang hung hi jin. Hijeh chun keiho hi tuni, Henglep langa, L Khonomjang bill chu ding kakisa ahi. Pung kah ni le pung kah thum kikah lut a, gari a kithei ahi. Hichu kaphat jah ding dan tiang chu. Inei nun jong ana he in. Kaga sei lah hi hen lang. Kaphat kajah lou teng le kaum sot thei talou mai thei ahi. Chei chan gei a kaum lou jong le, insung mi ho hi hen lang, u le nao, che le vei a hung kalsong khom ho jong le, Neina hethem diu ahi ti chu Pakai mina kahin sei hile phan tin, Khugup Bekol kahi in. Khugup hi ivet kol a hile, Pathen ni atamjo hilai a kimang thei lou ahi. Chom chom a kikalsong ngai ta chu phat na kijang ji ti kahin seidoh hi hen lang. Ahile phat u jong hung sao tan. Kipah in hiche lai insung hi Pathen in phatthei aboh in, apu pau, ipu pau, ipau vin thu ahin sei chu ngainom nom aum in. Thusei jong athem in. Pute hin dola, tuchan geiya kathu jahna lah a, pute kampau a ding ngai kasa in, record a break e, ti chan chu kaga seidoh hi hen lang. Ipute hin dola mi jouse kam them lou ahi. Tuni nikho a pu pau vin kam them tah a, tute vang a in bu ana lona, o chu loupi kasa e ti thu chu, comment neocha kaga bol be hi hen lang. Vang thumpina, kini jong le, tilkhouna phat jong ihin jah tha peng kati na. Phat sao lou. Kei kiu kahi poi, adang ho jong akile ding. Atamjo jong ihi mai thei diu ahi. Ipi jong le chomcha, Pathen thu a, tilkhouna ana nei tiuvin. A program ahin gonna uva chun, Bible chang ahin peh u Genesis bung 24 chang 68 a peh uvin kahe. Hichu hil jep lou mai thei hi. 60 na joh chu hi ding katahsan in na. Hilai ahin peh nauva chun ti chu neokhat modify kaga bol na. Hile phan tin, amahon ahin peh nau chu aum talou ahin, 67 chan ahin, 68 chu um talou ahin. 60 na joh chu hinte ti chu kahin lah jing hi hen lang. Ipi jong le program jong tah hil thei hin na. 0 a tah ding chu gih jong ga hi thei hin. Ichungchang thu chu neokhat program mu hon Bible toh na vetsolna chu tahsan umtah a nung ajui a, Rebecca agapuina chungchang thu ivetna le hin thupi lheh jeng ahi. Hichun Rebecca jong hi a inkote in ahin vailhah uvin, vang ahin boh uvin, bung 24 chang 60 na chun, laiya in tahdoh lou lou le kaga simdoh nom in na. Chujongle amahon Rebecca chu phatthei aboh uvin, ajeh a kanaonu u, mihem asang a 10 hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen, atiuve ti chu, a insung mite hon Rebecca ahin vailhah nau, vang ahin boh nau, ahin soldoh nau, vang ahin boh nau ahi. Tuni hin eiho jong custom neite, chondan neite ahiuvin. Chondan iti tengle, upate chondan hi neokhat chom diu, naopate chondan neokhat chom diu. Keiho hi Haokip sunga jong keiho Songthate hi naopate kahiuve, kachondan u chu pi khat lamkai jou gate, hi khat da khat lutom laisui ti ho chu chondan ahi. Ahinla upate chondan a chu hi tu khup tu ti ho na, umdan chu chondan hi kit ahi. Hijeh chun hiche chondan custom pa hi hel thei lou, apangai chu jui ngai tina ahi. Hijeh chun tunin custom ijui nau toh kilhon a hi, ipu ipa ten eisempeh u hi custom ho hi damna ahi. Ijui thei ahile damna ahi. Ijui them lou a le hiche custom jui khel jeh a jong chu jeh thei ti thil um thei ahi. Tuni hin ipu ipa ten hitobang thulhun custom ina sempeh u hi, eiho dinga itahsa jong damna ana hi jin. Akhang akhang a descendant, chilhah akhang son a dinga jong kihil son son a, hiche original ipu ipa te hon ana semdoh chu ina jui jiu ahi, ti jong kaga seidoh nom in. Rebecca jong a insung miten vai lhah nau vang aboh nau thupi kasa in, asang a 10 hingnun pangin lang ti chu aphatthei boh nau ahi. Chule nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen. Amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen ti chu hat u hen. Jong chu suhset tange tile suhset thei jing. Gollhang melhoi lai ta jong chu thang atam a le o thei jing. Numei hi thilbol thei hin na. Pasal sanga thilbol thei. Pasal hin 100 a 60 bol thei hen lang hile, numei hin 100 a 80 abol thei mai thei chu. Hijeh chun numei hi thilbol thei tah ahi. Hijeh chun thilbol thei tah ahina toh kilhon a hi, a Christian insung khat semdoh theina dinga jong thilbol thei tah ahi ti kaseidoh nom e. Na, pasal sanga numei hin Christian insung khat semdoh theina dinga chu Pakai toh pangkhom a, taona toh thumna toh apankhom ahile, Tunin Christian insung khat alhunna gam a, inchen khosa koi a sem doh ding ahi ti hi kaga seidoh nom in. Isaiah bung 58, chang 12 chu ivet na le, nang vang chu ati na. Kholai dung jouse a, mi chenna thei a, thah semphat pa, akeh lai, khuibit a, asilai sempha pa nakiti ding ahi ti laitah hin, tunin ichanu Gracie jong amajon tia asetna lai ho um jongle, suhkeh be hilouva, akeh lai ho khuipha thei ding le, asilai ho sempha nu hithei dingin, tunin Pakai min in tilkhou nom uve, ti kahin seidoh nom in. Hichun hangsan tah a, Pakai min a, ikalsunga, asetna lai ho sempha tu hithei dingin, Pakai Pathen kamin phattheina boh hen, ti chu kaga seidoh nom in. Philippi bung 5 chang 27 chu ivet na le, solchah Paul in Philippi mite henga lekha athot in, nanun nakhan nakhosah dan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou uvin ati. Tunin inaonu ichanu Gracie hi, anun akhan akhosah dan hi amajon te, ache dan, akhan dan, chon dan toh kitoh poupou hen. Chutile, amajon te langa hi lhalhum thei intin, ahinkho jong nom ding ahi. Hichun, ichanu a dinga hi, nanun nakhan nakhosah dan chu, nangma deidan ho le la a, namajon te deidan a, nun le khan chon dan hin nei ding hin, Pakai min in kitilkhou nom uve ti hi kaga seidoh nom in. Chuban le, amajon te deidan ipi ham. Mi kimkhat chu lhun a le, ipi ham, malche me jong, me el jao teitei ding ahilou le, ngathu, ngari jao teitei ding, in kute ho mo lou khun ngathu ti ji uve. Meitei ho kom ngathu kiti le vang chu in del mei thei uve, chem toh pangkhom a in del mei thei uve. Mal ho a dinga chu ngathu ti teng le, nga ui, ngari tina ahi kit. Vang chu Meitei ho kom a ngathu pi ro kan tina, ai, nang kana ro nai cha, an ti mei thei diu. Hia chu thil adeidan u, ei deidan sanga amaho deidan chu first priority a koi thei chu apha dem ti pa jong hi kaga tilkhouna nom in na. Eima deidan, imajon ten ipi ham adeidan, i don louva eima deidan ani chepi a le chun, itepin jong in mu them lou mai thei na. Ahilou le, itepun jong in mu them lou mai thei. Hia chu imajon te deidan a, thil ho chu ki practice a, ineo lai a ABC i kihil tabang a, i a practice a hile ahet phat le, aman jong nom asah ding, amajon ten jong nom asah diu ahi ti hi. Neh le don chungchang thu hihen lang, nun le khan chon dan thu hijongle, kaga seidoh nom in. Chuban le, Christian insung khat semdoh dinga Pathen in Adam le Evi a pat a, phattheiboh ichan nau toh kilhon a, tuni nikho hi, isopi teniu jong, Pakai Pathen jang gop eiti diu ham na, gopsa ti ding ham. Mi khat in asei in, akilom ho khu, akicheng ho khu, mihem. Ken maicham sempi na hin nei jing kating na. Taona kachang in hin nei jing kating. Hichu kan nei jou le kaphat kichai jing hano. Chu phat man dan ding hinte. Pathen henga thao hin lhan nge. Hallelujah, hallelujah. O lamdang ngailou hing jing ka Pathen u. Nazareth Jesu Christa, na lungsetna, na mi khutona kidang tah mi nangman neichansah uvin. Tunin hilai insunga kachanu, Pakai Pathen, adei thei ding, angailu thei ding, alungset thei ding, nangman nahin semin. Kasopipa Gogo a ding nangman nahin semin. Nangin nana gontohsah jong hintin. Tuni nikho a kidei kingai a, ahung kichen tah jeh uvin. Khankho neite kahinau toh kilhonin, khankho nunkho kahin thouvin, tunin, kachondan uvin, chanu satha, samasa, katha masang uva hi, alhunna gamte a, mi le sa, citizenship nei nailou ahin. Tunin, chanu satha, samasa katha teng u le hin, amajon te a dinga citizenship nei pan ahi jeh uvin custom dan in. Tua kilhon chun, in neiten jong, chanu lhadohna le vangthompehna kin ahin gong uvin, Pakai Pathen, keima nalhachan jong, nangma vangboh ahung chan thei uva, pi le pu vangboh ahung chan thei uva, nu le pa vangboh ahung chan thei uva, ason apa, Rebecca a inkote in vang aboh bang uva, tunin insung mite, pute hon vang ahin boh nau le, keima nalhacha mangcha a, nangma vangboh achan theina ding uvin, Pakai, namin a thao nu ding kahung kisah in, nalhacha in kakhut a thao kachoi hi. Nathua phatthei nabohsah hijeng jongle, athahbeh nangman thao hi, nangma hetpi ahung hi theina ding le, nangma olden nge ahung hi theina dingin, Pakai, nalhacha hin, namin a thao nu ding kahung kisah in, kakhut a thao kachoi hi, nathua phatthei nabohsah hijeng jongle, tuni nikho hi athahbeh nangman phatthei naboh a, mangcha malhin som a, kanaote niu, kachate niu, katute niu a dinga hi, navan kot kha ho hi nunga phatthei bohna thalhingset adon thei lhon na dingin, Pakai hiche thao hi athahbeh nangman mangcha. Hallelujah, hallelujah. Nang kanao, Jesse. Tuni nikho hin, uten vang nahin boh in, nu le pa ten vang nahin boh in, chanu lhahdohna, custom chondan nahin pe lhon in, tuni nikho a hi custom dan a in dalha nahung hi pan ding ahitan, tuni nikho a puten vang ahin bohna le, nu le pan vang ahin bohna ho, Pakai Pathen lekhabu thenga Rebecca a insung miten vang ahin bohna banga, Pakai vangbohna loupi tah mai nachan thei. Thanom ting le amang nom ho in saulou cha cha, chom cha cha na ahin man thei uvin tin, amasapen a phat hin thum masapen koi ahi vang khe pen langa hung tao, ama chu phat hin kilah masat pen le phante. Hung tou pa kong e. Ka kipah e, amasan. Tuni nikho a Pathen in damna eipeh uva program chalha thei a i um jeh uva thangvah masa e. Program hi kan thum lona te hi, tu hi keiho program ahi tapon, puten thil jouse nei vailhah tah uva chu kache tah uva kati um diu ahi. Ahinla, nang ka to to la ka sei to to. Eiho Kukite custom dungjuiya chu, alhum pen pa hi, apa neo hi, jani lha kipansa chu kani don lou hin, hichu ipi jeh ham tile, nasa me la uva, ka en chabe o kilha u nge ti deichatna a chu program hi kani koi u hin, hichea chu pute paten kabol khel lou nei ngaidam uvin lang, jani lha in kisong lal pumpum le ti kithing pumpum a kahung na o, imacha sei le hela. Psalm number 37, chang 4 a konin chang 5 chan, chang 6 chan tobang chu phatseh a nana sim jing kei ding kanom e. Pakai a kipa thanop jing ahile, ilungthim a idei jouse kichan ahi. Anina a chun, ilampi jouse Pakai a lhunlut ding ahi, chutile Pakai in eilampi eisempeh ding ahi, ti ahi. Chule ithemna thu sei sangin, seilou beh a i um ahile, nathemna chu khovah banga vah ding, Pakai in abona aphondoh ding ahi ti hi het ding ahi. Ithemna thu isei ahile, min ahethem. Hoi mu sa u Pathen thangvahna kahin pen. Kei hi, chule kani le kavang abonchauva chunga Pathen min in kipa thu kahin seiyin. Gracie ahin, chule ute ho jong nam khat jong jini am tai. Pathen in jong katute kelnei thei chan geiya damna napeh ho jal in Pathen kathangvah kit in. Tunia kelnei nu in akikan dinga kadei khat chu, ajuvin thu tampi tilkhouna thu ho isei tauvin. Kei hichan kahung phah vang lai le, ama ding chang khat chang ni beh sei nge kata kahung ding ahi. Tulai hi khang kikhel itiuvin, jat jat jong isei tauvin. Ahinla, ipi jongle, khang kikhel a nang ipi kikhel jongle, Ilhunna te insung toh, imajon te toh, inungsang te hi, nidang a na kihe kha behseh lou. Chanu Gracie kin gona hung pute, pate, nu le pa, u le nao ho jouse, ngailutna chibai kahin bol e. Keiho Thangboi toh khompi aloi ngaicheng ho, tuni nao pha hi. Amaho lah hin adang jouse kaheuvin, U Kim jong kaheuvin, Catherine ahin, David nabonchauva kahe, Gracie kahet lou pen hin, kaloi ten het mai te, Gracie kahet lou pen. Chanu kalhah din koi pen hin tile Gracie aneo lang ahi. Aman jong eihet pouvin tin, ken jong kaha het pouvin. Ahijongle society a katoh khompi, a u mina, a u loi te ho mina akichin din thil neocha kapeh nom uve. Keiho Filio Gia Panta kiti Latin Greek pao hin. Sap pao kisei le Friends Forever. Eiho pao kisei le vangam chan gei a kikhen lou ding gol ngai ho tina ahi. Keiho kaloi ho hung in tin thu tampi sei lou ve. Nao Gracie thil neocha in ti vinge. Hung jong ki introduce da vin kati vin ahe hon nei he mei vin lang. Kahi ti gei duh vang ma hi nam nam kiti hi tua hung ho sisi hin kipu lele, kitol lele. Mo, po, nam a dia mo pu chi, poimo nan chi. Thaboi nang jong mo. Ka hung kim jou pouvin, la hung pang pang kan ti vin. Ngo. Nao ba. Lim ta, nao ba. Chuna chai tau hitin, tuin chanu vangbohna le thahdohna Upa Lhunjang Haokip apa le in phat in kilah tale phante. Amasa penin, tuni kiti phat pha ipi Upa Pathen loupina hung chang masan lang. Abana, hiche insung le chanu Vannunthem ngailua, lhahdohna, lhahdohna kin nia. Phat tamtah, man tamtah ho hin dalha. Hung jao jouse chunga, nabonchauva ngailut salam kahin pe uve. Tuni hin, pu le pa te chondol tah in, hiche kachanu u, Vannunthem hi, Saba toh, Sahap toh, Longkai toh, Nam toh, Kowo toh, Tutaneo toh, hung chang dingin kalhou tan ahi. Pathen henga taona hin mang e. Amen. Hallelujah, ka Pakai le ka Pathen. Mi lungset hat chungnung. Na lungset khotona loupi tah kachan jeh u hin, tuna mana kahung tao uhi. Amen. Tuin abanin charbe pe kit u hitin, kipa thuseina, Pu DL Haokip, aman phat hin kilah intin, aman ahin lah chai tengle, Nu Chongsi lasa kahin kou ding, kahin kou jou tengle, kikhenna le ankong taona hung hi ding ahitai. Tuin Pu DL Haokip in aphat hung kilah tale phante. Hello, kipa min, tuni nikho lolhinna eipeh u hi Pathen thilseh masapen loupina ipi uvin ahi. Tuna hung jouse, chibai jong kibol soh lou ahi chun, ahung kalson jouse, amichen, aba aka kabol, aka kabol lou jeh chun, salam kahin pe uve. Kihe tapen. Ahi chu ahile, kapa Lenpaosa, kapa te jong pa ni chat. Keiho te le, nang khan tun pasal thum kahin hi. Tunin insunga chanu lhum pen ana hitai. Akeng nina a konin tuni nikho in, tute ti mai jeng ding tan tin na. Hitobang akeng nina a, ahung tohsoh na ho kangaito ahile, ipi kit jongle, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei. Ahin amaho mi sao e tiuvin, sao den tu ding jong kati le, kei kiti jong um le kalung jong. Hiche jeh chun, abepa ma, tuni bohcha, kigo chu nang lha nga le ya, mei cho cho ngai lou. Na hal tai kei le kichak. Hoiya ka hal thei dei mo. Mi ve pa ka lungdong kei hi na. Hijongle, kei thugil thulang sei pong kati. Thu tamtah jong, apu jong na sei tan, u le nao tamtah jong sei tan. Tunin, Themboi in jong, apen dan thu, Teiseng a, ana kichen dan thu ho le, ana kium dan thu ho sei soh kei tai, akipah e. Ahin tuni hin, Pathen malsomna achan a, akeng neina a, chi le nao, an khai a, Pathen gou chu gila kona ka. Nel nom thei ding pa bou, loupi kisa pen ahi ti hi. Tutia hung kalson te ho jouse chunga kasei nom ahin. Ipi jongle, kanu na ja le, thil khat beh i present lou le, cha nei thei lou ding jin. Na thil chai chun choi lang, u le chu phan te. Dam sel in lang. Lom a le kilom sel in. Nupa kichen chen kilou cheh cheh lai. Hung ni don in lang, nanu len pen pen uvin. Hiche khu, nang ni hon pa nao ro ben hun na ra na. Lim kilau vo. Hanu Lin. Aning a khun ding te Hanu Lin na. Kilai ri mo chi dam ba su do tai na. Hanu Lin, chula ko veo camera ko. Chi, chi, chi ko. Te ka chal pang ta thiu je ne. Kipa me. Ita ko to nei se la thalo in. Na la mu thu ning la ka thu a du ra hong chu. Hong kun te tu te langin. Jo pa le saban ne dingin. Alang, naho langa mi thum hung kigo min lang. An neite langa mi thum hi intin, hiche chu, an kong phat le, nel le mol thu an ipi thu jong le, hiche va chu na kisei lha pi diu ahi, ti chu ka nehsa hi intin. Yo pal nong kai le hi din, cha sanga, kongpi khat na, kilungtoh tah in ekhom ding. Akichen ten kilungtoh tah kichen hon banga chu, an kong kilungtoh tah i sokhom ding ahi ti chu, kan sei doh in ka sei khem ngai dam tal che tante ka kipah e. Kipa thuseina in achai tauvin tuhin, tunia kin kineipi nu in phat kamang nom e ti jeh in ama phat ana pe u hitin, Nu Chongsiang ready san nom in lang tuin, tunia kineipi nu, Gracie phat man ana pe le hon phan te. Anun thim. Kipa umin, mi banga thusei thei jong kahi poi na. Ahivanga chu, nu le pa te ho, u le nao te ho, ka ni te, ka gang te ho, nei ngailut nauva, mi hijat pi ka kin a nei hung lhatpi jiu vin, achung cheh uvin kipa thu kahin sei in, aban le, chang cheh a, chibai kahin bol thei lou jeh in, chulai mun a, nabonchauvin chibai kahin bol u. Ka kipah in nei ngailutna te ho hi kidang kasa in, hichan lom lom a, hi ken ka gel lou ahi in. Ka hung din doh a le chun, ka hung di su mai thei kati in, ka chan thei nom lou ahi in. Ahivanga, hichan a nei ngailutna te ho hi kipa thu beh, ka sei lou ding a le ka lungthim a hi, burden ka kipoh ding ahi in na. Chua chu, mi ho hin, chi kan tute in, in sippi uva chu, aji nei thah ding a min i gel in na. Ta ho ka ga kikoi le ka kipa va ji chu min. Aji nei thah ding hi, avel a na kichen got kit ngan hai ti uve. Kei chun, frank thet nin, amasanga chu ji ka nei vanga, Haokip kei na lai hi a. Tua hi, Chicken hi ka nei le, Haokip ma kona mi sao tah tah ka hi di tai ka ti in. Ka sei di ham, ka sei di lou di ham ka he hi in. Tua ka thusei ho jong hi, mi hi na ka sei khel jong tamtah hung mai thei. Ahivanga chu, thupi tah a hichan a, nei ngailut uva ka pa te ho ahi in, ka u te ahi in, ati a. Ka pu jong ahung jao jeh in ka kipah dehset in, aban le program a lasa dinga ka hin tep ho, ka u te, ka nao te, ka loi te ahi in, ahin sahpeh jiuvin, achung cheh uva jong kipa thu kahin sei in. Mihem kahi in bol thei imacha ka nei poi, ka kipah val jeh a thilpeh thei jong kahin bol jou poi, hijongle hiche kamchang a kipa thu kahin sei hi, nangho jong, kipah tah in nei sahpeh diuvin kahin tem uvin, chukit jongle. Mabana jong, na taonauva nei hin geldoh diu. Vang kithumpina ajeh jong nabon uva nei hetthempeh diu ka gingcha in, eiin jong akingaicha, nei hesoh kei uvin. Numei hi, chi inei phat le, Cha le nao akinei lou le, ilhunna a jong lungmonna akinei pon. Kadin val le chun kalhiso ding kahet in e. Kakipah val jeh a chu kahin sei ahin. Hahsatna lung, seidoh lou a ichanga, ikipuhna, ilungthim a ipuh thil tamtah aum in na. Mi loi le pai te hon family a imu ti nge. Na kasa ji in, ahivanga chu mihem kahi in na, keiman kakibolthu thei hipon, hijeh chun, kangaichatna ho ahilouleh, vangthumpeh na reason ho hi nahon neihetthem peh uva, nachanglhat nau hihen lang, honlhatna hijongle nataona te houva nahin suhmil lou diuvin jong, kahin temin, kasei khel jong um maithei, kasei khah jong um maithei hijongle, apha lang lang, apha lang lang ni lahpeh diu ahi jin. Kasei khel le, Pathen min kingaidam ute, hichan chu hitante kasei ni, kakipah e. Tua hi lasa kahin kou le, Ankong taona Pa Jangkhai, tuchan chu kavet le aumlou jeh in, phat patna taona nei dinga nakisem Nu Lheikhoneng, ama hi Ankong taona, phatchai taona toh ankop ding ahin tin, tuin Nu Chongsi in vahchoi la hin sahpeh u le phante. Pathen vahchoina dingin Pakai nei ngailutna thilha hin sang e. Pakai nei ngailutna ho hi kagel ti. Phat hi achaina ding ahitah jeh in, conduct akipoh sunga seikhel ahilouleh bolhinlel aum le, Pathen mina kingaidam diu hintin, ibonchauvin ding u hitin, phatchaina le ankong taona inneipeh diu Nu Lheikhoneng in aphat hin kilah intin, taona nei jou jou le an neh pai thei tai ti jong chu hetsahna kahin bol ahi e, bonchauvin ding soh kei u hite. Kakipah e Pakai, nalungsetna, nangailutna te ho neichangsah uvin. Kalhenna, vannoi leiset boina hahsa. Program akichai tai, now photo session is going on. An nehna jong. Lai jo a camera jo ani kan video kap bou chu. Hey, hey, hapan hano, hapan hano, Thamlal. The Thangminlals. Tuni lha be hung kirok hen na. Chi, kile pe pe hi to o. Bol di dim se um chule milin la. Hane uvo, hane hano. Video YouTube na ni vet hon di he. As. Miss Chongsi, artist nu he tuni. Ka YouTube channel ni ve to o. Bol thei thei ni bol di. Hane hano he pa. Nancy jong tulai na um dan ji ta ham. I um dan lou. Kile kit ta. Ken la, sa milin amasa chu anga di tai thiam kati. Anga thina ding ana. Pamai nge hi dong gen thei ta mi lut na na. Hello. The whole thing is nearly done. Chilanga ho. Chilang jong ga lut te. Hane uvo, hane uvo. Nang chu bu ne lo dina. Say hi. Where is Hana? Hana la. Pa hi kile sa hi ta lo. Itia nu tang hi pi nu mun dan jing diu ham. Bu, khomuna lum dan diu na. Ve be hung kiva nan te, kihong date 19, 20 la ka suti pan diu. Ni ha chi kichai chai le kile su kit na ta. Ole, ole. Compere boy, hane o. Ama hi rock diu a. Sei china hi ta o, nao bol di tama tam di cho o. Nong kha ve chana pan lo chun kile na hi. Ei chu ba, ni ha le bol di tame. Ani chai pha le. Hane uvo, hane uvo. Heni nong kit pau le jong na nan pu ngai ve ta. Na jam. Gangpi jang te chu. Nong kit pau le jong na nan pu ngai inte. Ha kap a kap de camera jao nom lo nu. Kiong bu kini na lo he. Song hi number 2. He pu ani hono. Si ka pu te ni tibul jang a pat a hung hon. Si ka pi nu. Na kile pe pe hon de ham. Chom khat be um hon tong o. Chom khat ti um de ta. Hon ling jong kile su kha le mi hong kipu pi na ve ta. Hoi, ling to sai gun mang jong um hona. Ka pu pa bodyguard ho, hane uvo. Nge, nge. Kan neo fel jing. Ka lai bu hom ho. Sa ti next exam bol nop nam. Heu kang i hon ni khom nau te o. Chalang in veu vo. Hane vo, hane vo, chulai mi hom ho. Ha? Pina ti heu, heu kang. Heu mang lang hi ve o. Langa bu ni hong kan ban hol doh ngai ve ta. Pinem. Finally no, nung lhun na na ha. Chulai hi Gary and party. Ni kang hol doh tho tho din ni ve. Ge, chulang veu vo. Ka YouTube video na vet ji nam sei ti. Chi kan post phat na ni vet di chu a. YouTube ma kan post na nu kan share di chu. Hai, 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 kholmun te jong hapan uvo. Atu di mong mong kibol ei voi. Hi Hannah, how are you? Give five. Nang kimu khalou a. Hey, nang pa chu. Jale mun te jong hapan uvin lang. Adang ho pi dan nan pui lou ha. Oh, Happy. Na chi gu ta ham? Ka chi ta lou de. Chilang hin ga veo. Ama hi. Ama hi ka pi. Ka nui a chat nu ka nao nu. Ning ni lhing amin lo pi hi. Kipah val Happy damsel in lang. Hoiya num ham pi tua hi. Ve nu ma ka um jing. Ka ve be kihung na ta khu ti le. Nanu ho jong kihol hol da he o, kisei mo ni le hen kin. Hichu, hichu. Ipi a na chi hon de nam le. Ela ya thai ho a, ichi. No, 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 bye, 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 bye. Ugre! Ugre! Ku! Ugre! Wait. Ha. Finally, bye bye. Damsel tau ve. Ngai pa. Damsel tau ve. Video na ni vet deu ahitai o. Ole. YouTube a kan bol di chu. Nang tubul nu na. Tubul nu he chi. Pe na tau di ong nang. Nangni pian to hon de ong. Are you happy? Very happy. Really? More than I expect. You know, I can't give you individually, but I did more than what I could in my own capacity. You need to know that, okay? Say again. Please like, subscribe and share. Okay, they're about to go. Video chu hoi ta na vet diu. Oh. Bye. Chinu bole. Mangpha vo, mangpha vo. Hey, nang teni chu, mangpha ni. Mangpha vo le, happy, mangpha vo. Everything's done finally. Hey, ha? Kanao hi rockstar ta kilou val hi la. Ben, chilang hi ve o. Benji, give me five. Kei nao hi asong khol hoi val hi o, sei ta, hi ti ta le. Chilang hi ti ta. O, ngam ho chung mi nen. Limau na jao lou ta hi la. Sten ko hi vannoi leiset kichai nunga hung o. ST ho ne ho. Kichai nunga hung chu ngai lu mo mo ti na. PGL, Pagulin. Pagulin. Ngo chila mama, mama. Ngo agong leo. Hong lim khat ga kikap te hong.